әндір кешкен, Тұранның тарихы бар отта желдей, Заулаған қалың өрттей асфан көрлей, Тұранның жері менен суыда жат, Теңіздей терең ауыр ой бергендей, Тұранның еді шексіз көлі қандай, Теңіздей кемер жоқ көлі қандай, Тұранның дария талған өзендері, Тасса көлді басқан сел қандай, Тұранның таулары бар аспандасқан, Мәңгіге басын аппақ шаштар басқан, Бауырында ерке бұлақ салад ойнақ, Жарылып тауда қан салқын жастан, Шөлдер бар желді сүрмес сап-сары құм, Молада ешбір үн жоқ мәңгі тып-тың, Болмақ ба жан жануар шексіз шөлде, Сары құмда салар ойнақ перімен жын. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар! 8-ші түркі дүниесі жастарының күндері мен құрылтайының делегаттарына қасиетті Түркістан топырағына басқан қадамдарыңыз құтты болсын дейміз. Дос көрсе жарқырайды жанарымыз, бәріміз бір ағаштың дарағымыз. Тасқа құйдың, әлем үйіп үйіне асқа құйдың, жүзінен бауырлардың шар тараптан көреміз күлкілерін жас сәбидің. Ақ ниетпен жиналған құрылтайды қолдасын әруаға Яссауидің. Республикалық ақындар айтысының жүлдегері Ақынбек Аршойбектің қонақтарға арналған өз арнауын тарту етеміз. Түркістанда тамаша күн туысты көрген кезде толқып кетіп қазақы қар өлеңнен қарасамын жандыртып көңіліңнің құсын ұстап берер оңай құстарға жорғалаудан ұшқан оңай серіге сұлуларды құшқан оңай күш қосып бірлескен әрі ел алады ынтыма қайда болса бұ дұшпан оңай күш қосып бірлескен әрі ел алады ынтымағы қайда болды?
Thank you.
Yeah.
ешбір адам. Маймында қоңырғады дайым амырлаттан бек күгеге. Thank you.
қаласың.